kurusar, rong asar, rup asar, pen anpar Karbi aron barim kapangtang ponji aphan, ning isivet unji aphan, asong do-an chunbang mephu lapen te mekar nimarli bongmar. Lasi pini labangso amei along neli pen aji hibomot Karbi aron barim kaching আমাৰ সৌভাগ্য হ'ল আৰু কাৰ্বি আংলঙত অহা কেইটামান দিনত আৰম্ভ কৰিবলগীয়া সৈনিক school, veterinary college, agriculture college আৰু ডিচেম্বৰত আমি উদ্বোধন কৰিব বিচৰা কেঞ্চাৰ হস্পিটেলৰ বিষয়েও পুংখানুপুংখভাৱে আলোচনা হ'ল। ইয়াৰ উপৰিও কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ বিষয়াসকল আৰু মুখ্য সচিবকে ধৰি অসম চৰকাৰৰ বিষয়াসকলৰ উপস্থিতিত কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ বিভিন্ন সমস্যা আৰু বিভিন্ন বিষয়, এইসমূহ সম্পৰ্কেও আমি প্ৰায় 4 ঘণ্টা সময় আজি কথা বতৰা পাতোঁ। ইয়াৰ উপৰিও কাৰ্বি আংলঙৰ প্ৰায়বোৰ সংগঠনে যোৱা দুটা দিনত মই থকা অৱস্থাত মোক সাক্ষাৎ কৰে। তেওঁলোকে বিভিন্ন দাবী আৰু অনুৰোধ মোৰ সন্মুখত উপস্থাপন কৰিছে। বহুখিনি কাম মই ইতিমধ্যে কৰি দিয়াৰ প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ। জুন মাহত মই পুনৰ কাৰ্বি আংলঙলৈ আহিম। আজি যিখিনি বিষয়বস্তু আলোচনা কৰি গৈছোঁ, তেতিয়া আমি আৰু এটা পৰ্যালোচনা কৰিম যে কিমান দূৰ কামখিনি আগবাঢ়িলে বা কিমানটো আগবাঢ়িবলৈ বাকী আছে। তাৰ এই ভ্ৰমণৰ মুখ্য উদ্দেশ্য আছিল কাৰ্বি আৰণবাৰিমৰ দ্বিতীয় বাৰ্ষিক সভাত অংশগ্ৰহণ কৰা। আজিৰ হাজাৰ হাজাৰ লাখতকৈ ওপৰত লোকৰ উপস্থিতিত কাৰ্বি আৰণবাৰিমৰ দ্বিতীয় বৈঠক অনুষ্ঠিত হ'ল। প্ৰথমখন বৈঠকতো যোৱা বছৰ মই আহিছিলোঁ, এইবাৰো অহাৰ মোৰ সৌভাগ্য হ'ল। সুন্দৰ সাংস্কৃতিক প্ৰদৰ্শন হ'ল। মই সকলোকে মোৰ ধন্যবাদ আৰু কৃতজ্ঞতা জনাইছোঁ। এইখিনিতে এটা কথা সোধো ছাৰ, পঞ্চায়তত যি নিৰ্বাচন মানে হ'ব লাগে, সেই পঞ্চায়তত দেখা পোৱা গৈছে প্ৰায় 3000তকৈ অধিক বিজেপি পাৰ্টীয়ে বিনা প্ৰতিদ্বন্দ্বিতাত, তেনেকুৱা নহয়। বিজেপি জিলা পৰিষদ, বিজেপি আৰু এনডিএ মিলি আমি 37টাত বিনা প্ৰতিদ্বন্দ্বিতাই জিকিছোঁ। 35টা বিজেপি, দুটা এজিপি। আঞ্চলিক পঞ্চায়ত আমি 280টা জিকিছোঁ। গতিকে বাকী গোটেই ছিটবিলাকত প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা আছে। 3000তকৈ অধিক ছিটত সদস্য কংগ্ৰেছে দিব জিকিছে। পৰা নাই, ছাৰ। চাওক, কংগ্ৰেছে বহুত জেগাত সদস্যত, বেচিকেলি এইবাৰ সদস্যটো নন পলিটিকেলো আছে। গতিকে ইলেকশ্যনৰ পিছত আমি গম পাম কোন পাৰ্টি কি কথা। কিন্তু বিজেপিৰ লগত জড়িত বা বিজেপিৰ প্ৰাথমিক সদস্য প্ৰায় বহু হাজাৰে ইতিমধ্যে সদস্যৰ পদতো বিনা প্ৰতিদ্বন্দ্বিতাৰে জয়লাভ কৰিছে। Sir, you met Karbi literary organizations this morning. What was the discussion that was taken place? They have certain requests like introduction of subject in the degree level, Karbi language. Then they want that along with English, Karbi should be, all the notification, et cetera, should be put in Karbi language in Karbi Anglong. So they have a charter of demand. So I have examined it and I said that everything will be taken care of. So what about the Sixth Schedule special TET appointment that we are talking about? TET appointment, basically, already it is going on. There is no issue. Already it is going on. Last time too, I came and I given appointment letter. Now they have started getting salary. Karbi আংলঙৰ এটা সমস্যা আছে, trading licence আৰু মাটিপট্টা লৈ পেলাই বিভিন্ন ধৰণৰ সমস্যাত ভুগি আছে। একচুৱেলি ট্ৰেডিং লাইচেন্সটোতো আমি উঠায়ে দিছোঁ অসমত। যোনে এপ্লাই কৰক, কম্পিউটাৰে দি দিয়ে। ইয়াৰো কম্পিউটাৰ। আৰু ইয়াতো ব্যৱস্থা কৰি আছে। অনলাইন আৰু কৰি আছে। পট্টাৰ কাৰণেও প্ৰায় মিছন বসুন্ধৰাৰ দৰে এটা ব্যৱস্থা এটা কাৰ্বি আংলঙত আৰম্ভ কৰিছে। প্ৰায় 1 লাখ লোকে পট্টা পাইছে আৰু আজি আমি আলোচনা কৰিছোঁ বাকী পট্টাবিলাকো যাতে দিব পৰা হয়। অসম মালা সংখ্যালঘু এলেকাত পঞ্চায়ত ইলেকশ্যনত কিমান আশাবাদী আছে? সংখ্যালঘু এলেকাত পঞ্চায়ত নিৰ্বাচন ভালকৈ জিকিম। এইবাৰ সংখ্যালঘু এৰিয়াত আমি আনকণ্টেষ্টো জিকিছোঁ। ছাৰ, আজি অসম মালাটো আজি ডকমকাৰ পৰা কচুৰীলৈ পথ নিৰ্মাণ কিমান দিনৰ ভিতৰত নিৰ্মাণ হৈ উঠিব? আমাৰতো দিনে ৰাতিয়ে কাম চলি আছে, খালি কিমান দিনৰ ভিতৰত নিৰ্মাণ হয় কণ্ট্ৰেক্টৰে জানিব। আৰু মই আৰু একেবাৰে দিন বাৰ মোৰ কাৰণে জানি থোৱাটো নহয়, কিন্তু পইচাৰ সমস্যা নাই, দিনে ৰাতিয়ে কাম কৰি আছে। Sir, plains Karbi development council এখন দিয়াৰ কথা আপুনি আলোচনা কৰিছিলে, ভৈয়াম। ভৈয়ামৰ কাৰ্বিসকলৰ বাবে এখন আমি welfare autonomous council September মাহৰ বিধানসভাত আমি গঠন কৰিম। বড়োসকলৰ বাবেও কৰিছোঁ, কাৰ্বিসকলৰ বাবেও কৰিবলগীয়া হৈ আছে, এইবাৰ আমি কৰি দিম। তেওঁলোকে hill state status পাব নেকি? তেওঁলোকতো হিলছ টাইপ হয়েই, চবতো কাৰ্বি আংলঙৰ পৰাই গৈছে। হয়। গতিকে ইমান দিনে তেওঁলোকক নিদিয়াটোৱে ভুল হৈ আছিলে। গোটেই মানুহখিনিতো কাৰ্বি পাহাৰৰ পৰাই যোৱা মানুহ। হয়। ককাক আইতাকতো কাৰ্বি আংলঙতে আছিলে। গতিকে এইটো ডিষ্ট্ৰিক্ট অট'নমাছ কাউন্সিলে লিখি দিলে আমি কৰি দিম, কিন্তু কাউন্সিলে লিখি দিব লাগিব আমাক। হ'ব? Thank you. Live যাব পাৰে ন? Kardom, kadokave media akorte bang pu bangpi atum aphan an seta, pini Aron Barim Armu Chingrum Ameipi 2.0 along 2025 nanglitum nangchetongdun choro-iklo. Lasi nangtum media angno neli karjap, pini nangtum karjuji kachiniji do pulote, neli nangtum aphan nangkethan aphan chesik. Sir, selam, Aron Barim pulote, Aron pulote lo, Abarim pulote aban. Sir, Aron Barim pulote origin pulote, sir. Laso alam, lo, Ladak kemang hudai ya thang alam ta ave. Aron Barim pulote, Aron Barim ke ahokpet ke lake religion kali. Aron Barim, Aron Kimi nangklanglo, Christian Aron Kimi lo, Arlong Chuta Aron Kimi lo, Lokhimon nung Aron Kimi lo. Netum ke abarim lo, itum ke ha, pirthe plangrap pensi chedut ke betul. Netum religion alam ke lake, netum religion ke lahenlo, netum ke nature aphan ardompo. Phisar phisar atum aphan ardompo. Pirim ta netum arnamlo, arnam ta arnam. Apotsi nang arjupo, nang pi anim lo pulote Honghari pu chethanpo. Honghari ke kopilo pulote, Honghari ke hako pen kirim kardom laso aphansi, lahai karkli chopi aphansi, laso aphansi netum kachipu. Pulote lahenlo Aron Barim ke. Honghari kopilo pu karju ahut kachethak ke lalo mati. Hako ha. Phisar phisar, pirthe keplang, chiklo arni keplang ahut pen itum kirim bom, ajutang anim asaphong aphansi, itum Honghari pu kachipu pulote lake abarim. Abarim pen kirim lahenlo. Hindu ke ne pu nangnelo lake, Assam Chief Minister declare kanglo ke. Assam Chief Minister declare kanglo Hindu kali pu ke. Aru netum Shivu aphan ardom. Netum Vishnu aphan ardom. Netum Rasinja aphan si kachardom bo, Hemphu aphan si kachardom bo. Nangli kosonlo netum aphan Hindu pu nangpuji, nangtum media atum Hindu pu kipu pu along along nangtum la kenelongdunlo pute nangtum kaita wrong conception lo, mi Hindu along puthot kachevang tu. Kosonlo Hindu ko? Shivu ke Hemphu kali mati. Brahma ke Mukrang kali mati. Rasinja ke Parvati kali mati. Shivu pen Parvati pen nangso, Hemphu pen Rasinja ke jirkli kali. Kosonsi netum aphan Hindu pu nangpu pon atu. Ram Lokhon Sita pu Ram pen Lokhon ke kortete, Hemphu pen Mukrang ke milin pupu, Rasinja ke Sita man ude athe Ram apiso binak, Rasinja ke Hemphu jirpi binak. Kosonlo netum Hemphu kene pu. Lapen ako Hindu pen netum kacheprek kipik. Hindu atum ke thilo pulote arnam alongsi damji, Aron Barim to arnam along damji. Aron Barim atum ke thilo pulote netum ke half kipu arongsi damji, chomsi damji. Lapen Hindu atum a-belief, Muslim atum a-belief, Christian atum a-belief ke heaven and hell concept do. Netum along heaven and hell. Heaven ke arnam atum chedovetpo. Netum ke Karbi atum ke akarjong netum ke thitanglo pulote ha chom chedampo. Ha chom pen ako pirthe along mensi menvangpo. Mohet Chief Minister ta putang. Hell kedam atumsi dampo. Hindu concept, Abrahamic religion like Christian, latum Islamic atum a-religion ke latum ke hell ke malo dampo. Apap kedo atumsi dai. Netum ke ne pap ne pun ave. Netum Karbi aso ke, netum Karbi aso, Karbak aso, Hemphu aso, Hemphu aso. Pap aso kali, pun aso kali. Netum vo kethat ke, netum ke pap kali lake. Vo ke nangchechak daklo. Thisuri, vangsuri, mo Karbi atum kesung keboi. Arnam pen chingki ahut seta, juta kepachok ahut seta, arni pen chingki ahut seta. Jo, netum nepran nangchipipo, netum nangraidunpo pusi. Vo phak pi kadokave ta marat mareng api ta nangkachechak. Laso atengsi netum ke vo kethat ta netum ke that bor-i kali. Nokik pen pu kerot tha kali. Jo netum sangtet pateng sangprot pateng kerot bor-i kali, kethat bor-i kali. Ha kithi kachardak ahut ta jo sangprot nangpidunlo, sangtet nangpidunlo pu. Ha mo kithi along seta kangchir dui ajat dui kalang-i dui ta netum ke lahai ta pidunji. Lasi Netum a-culture ke, netum ke, netum a-culture, netum religion ke, netum ke pachekak si un-e. Non puladam Christian atum nimso nangchirung nung ko, kopi aron pen konatlo nimso chirung, a-philosophy konatlo. Chomangkan alongsi do, aron arni atum, Arlong Chuhu atum pini kene Banjar nangkupo, chong nangching nangpo, konatlo philosophy kedo ke. Atiri konatlo, aron barim alongsi do. Chomangkan klem mati ke, nimso na, nimso kurung long namde, chong nangching nam long namde, Banjar kuk long namde. Lasi laso ahormu abang aron barim atum dotik si lahai abang rengji. Aron barim atum la avelo pulote jutang kimi, nim kimi atum ke nohok avelo, identity si a-crisis lo. Lasi netum aron barim atum kaiketa netum lason si chipulo, Karbi religion, culture and identity. Lake cherap linglo. Lasi Hindu pen nanglitum manghu nangnelo pini arni pen ke media kadokave akorte atum aphan kepu, ingjir atum aphan pulo, Hindu pu a-concept abang nangtum tengne bom. La aron barim atum along chingki aling chethan aling ta Hindu anvervar nanglitum. Tangte sir, kelam chini ingtung mate arju ingtung. La documents kaselam along hedi, la aron kepathek along. Isuman Karbi ke la Hindu bi Lahenlo, la kemanghu pulo. Amethang la pini ke others lo chetok nangpo. Others. Others is a recognized religion. Religion kali he, seta religion a-column along seven, eight religion do, including others. Hindu, Muslim, Christian, Sikh, Buddhist, Jainism, Parsian, anke others do. Others ke komat aphanlo, unrecognized and unregistered religion atum si others pu chetok. Lasi laso kachinine henlo, 2011 census ahut Hindu population Karbi Anglong along 7,66,000 badet, lapen others abang ke 3,568 vet. Kopi pulo, ta pini nangtum theklong vet. La-an arat kachetong, 1 lakh sose arat kachetong, adim si jangjedetlo. Ta 1 lakh a-population chetong, bo ta haladak 2011 census along kosonsi 3,568 klangchot. Lake Hindu chekrong lapu, Hindu chetok, Hindu chetokte te admission longle pu konane ketok do ma. Hindu chetokte te konane hospital along keso chelang longle pu do ma. Hindu chetokte te nang konane a-scholarship longledet pu do ma. Hindu chetokte te nang engineering admission en longle pu chetok, ke do ma. Hindu chetokte te Delhi dun longle, aeroplane chethap longle, train chethap longle pu do ma. Ave mati. Lasi laso ahormu abang kemanghu do ajoine si netum puthot aron barim kekroi, chiklo arni pen kekroi, pirthe plangrap arni plangrap pen kekroi anim along riso ejang pen chenglok netum puthot aron barim kachingthurji aphan netum la lahai asai angdeng denglo, chuning ta nelitum lakh isi ra suri kep amonit chetoklo, pining ta lakh isi sose amonit chetonglo. Adim abang dak bichet, bichet sitame to pavang nang pulo. Netum lahai si non klemponbom kevangji arni ta netum aron barim aphan mane aphan kelangselet kali, kahijim kali, kangton kali. Netum klemponbompo lake. Netum anim lo, netum adeng lo lake. Sir, ako ison alam dolang hala, nangli pulo mahet netum Karbi aron barim atum abang ke Honghari pusi tok nang machi pu nangpo. Honghari pu kali kani, others pusi. Oh, others. Ne others pusi pu. Honghari pu nang-arjulo pulote monit atum nangtum, nang dhormo kopilo pu nang-arjulote Honghari. Honghari atum ki bostu pulo nang pilo pu. Kachethak dam nai ke he purni kalor, purni kalor pu ta abarim. Abarim henlo bo. Di, ancient pulote abarim henlo. Ma Karbi alam yang kaprek award dolang. Laso aputhak kemang dopik lang sir. Lahenlo, neli pu ke Honghari pu chipulo pulote nangphan arju mati. Honghari pu kopi ahormu lo pulote. What is Honghari pulote kipu ke, it's a pre-history pusi chipu mo mati. Pre-history pulote ancient lo, ancient pulote abarim nai aphanlo mati. Chiklo arni keplang ahut pen, keplang anim aphansi abarim lo. Lasi aron barim lo. Lake kemanghu nangji alam avepinlo. Itum kaprek kachethan nangji, kachimum nangji pu alam avepinlo. So si ilitum Karbi anim rokom mate itum Karbi religion keponji aphan ilitum la recognize religion keponji aphan. Lake klemponlo pini ta pulo ke. Pini Chief Minister angno ta pulo ke. Je laso chorkli choklijo atum aphan ta, laso a-code abang, religious code abang ke apply po lapen kapa-accept aphan bor-ipo. Lasi long term kachesong lo pulo ke. Lapen pi pulo netum pini aron barim atum thurpak. Aron barim atum thurpak adim abang ke lahenlo non netum aron barim atum konke. Netum non ta 80% a-level si do, 20% si others. Lasi dak lang-on, aron barim atum ke Sixth Schedule chedovek. Ta non aron arni atum, aron arni dolo, Lokhimon atum dolo, Arlong Chuhu dolo, kardom Hindu Arnam aphan. Hindu Arnam aphan kardom pulote Schedule Caste lo ke. Lapen Christian atum nang minority pusi chitok nai, nang Scheduled Tribe pusi nang Christian atum ke, lake minority lo mati, minority religion lo mati. Lasi ladak Hemphu amen ta nangkachikidun do. Karbi atum ke Hemphu ke Hemphu lo lake, amen kaprek avelo. Hemphu ningjedet pen kaprek amen irnang langpo alam avelo. Hemphu is Hemphu, seta kaprek atum ke Hemphu Jisu, Hemphu le komon lake kopilo. Nangtum nang arnam amen chir ven do, netum arnam aphan nangpatip nangnelo. Hemphu is not God, Hemphu is Hemphu. De, Hemphu is Hemphu. Lake arnam puta lake amen ke Hemphu chedo avelo. Kaprek atum ason rat mane amen irnang nangpo aven alam avelo. Lalo. Tang chong ching nang tang ho. Lahai kadokave ta laso a-religion alongsi entire lapu mati chithi the ahormu mati. Athit ke chiprilo pulote kijut alam lo. Lo kun kun. Correlated. Intervene lake. Ove mi atum chethan pre dun ma kuson dunlo. Pi ha? Ove mi atum chethan pre son dam kema kuson dun mane, aron barim mane, Hindu kali chepute kosonsi Ramayan alun kedokoklo pu. Pini bang than. Laso alam abangke Hindu atum influence ke lake last 1000 years pen. Mang itum unique belief system do Hindu atum kaprek. Hindu pen thang kachepho ave muthe Hindu atum a-influence kethe ongsi monit atum Hindu pu chephodun chot. Ta Karbi atum ahokpet anim, ahokpet ajutang, ahokpet atiri labang ridamde. Lasi media atum ta karju laso abang mo non kevang arni seta laso abang pachithek nangji. Eson ta nangtum Hindu ma pu abang achokche. La Hindu pu a-word abangke Karbi aron barim atum la karju pu abangke la Hindu a-word abang use nangne, lasi nangchoningri.